الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьаратут ТавхӀидалъул байтал нилъеца баян гьарулаго: «وخص خير الخلق», Аллагьас хас гьавунила халкъалъул хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сундалъун: «أن قد تمم به الجميع ربنا», ай, Аллагьас гьев гьавун хатамул анбияи ва русул, анбиял-русулазул ахирисевлъун, ай, жинда хадув авараг вахъизе гьечӀев. «وعمم بعثته», ай, гьединанго Аллагьас гӀамги гьабуна гьесул витӀи, кинабниги халкъалде жив авараглъун витӀун. «فشرعه لا ينسخ بغيره», ай, гьесул шаригӀат жиб насху гьабуларебу, хвезабуларебу цугидасдалъун, ай, жинда хадув вахъизе авараг гьечӀолъиялъ. Ва рещтӀизе вугев ГӀиса гӀалайгьиссаламги жив рещтӀизе вукӀи халабун, жиндихъе рещтӀараб шаригӀат, ай, хӀукмаби жинца гьел щула гьаризе ва гьединанго жинца гьел тӀиритӀизаризе жиндихъе хасаб шаргӀ рещтӀун гуреб цебе гӀадинан, хӀатта заману юнсаху, къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагьас гьесухъе рещтӀараб шаригӀат жиб букӀизе бугила жиб насху гьабуларелъун, хвезабуларелъун. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицун аралдасан ккола хасаисал, хаслъалаби жал рукӀи шаригӀаталъул рахъалъ ругелги ва гьединанго хиралъиялъул рахъалъ жал ругелги. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьурал хаслъалабасан ккола цогидал гӀадамазе жал кьечӀел, нилъеца бицулаго жиб тун букӀараб, Аллагьас жиндие ракьалъул хазинабазул кӀулал жиндир хъатикье, жиндие бокьун букӀараб анани жинца мискинлъи, факър тӀаса бищичӀого, ханлъи, бечелъи жинда кӀулеб букӀараб тӀаса бищис. Гьединанго жиндие кьураб хаслъалабасан кке аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, муцӀрул нухалъ рикӀкӀад вугев тушманги жиндаса хӀинкъизави. Ва нилъеда лъази ккола хӀакъикъаталда, нилъ аварагасул уммат нилъ ругел заманаялъ, нилъедасаги Аллагьас дол хӀинкъизаризе рукӀана, нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мангьаж, нух ккун букӀараб анани. Нилъеца гъоб ккунгутӀиялъ, хӀакъикъаталда нилъ лъугьана киназдасаго хӀинкъулелъун. Нилъеда бихьула, хӀакъикъаталда щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гьесдаса кинабго жо хӀинкъизабулелъун, щив чи вугони Аллагьасдаса хӀинкъичӀого гӀадамасдаса хӀинкъун, Аллагьас гьев чи кинабниги жоялдаса хӀинкъизавулевлъиги. Гьеб кӀочезе рекъолар. Гьелъ бусурбаби дин ккураб заманаялъ Аллагьас жал гьаруна жодое хаслъи кьун салафу-салихӀунал, къукъаб заманаялда жаниб румазда тӀадги ферсазда тӀадги кверщел батулелъун, чанго нус-нус санабаз жодоца жодор гӀуцӀи гӀуцӀарал гӀарабал рукӀана гьеб заманиялъ щибго жодода цӀализе хъвазе лъаларел, щибго жодор ярагъ гьабизе гьунар гьечӀел нахъе ккарал гӀадамал. Сунца гӀарабал гьарураб къукъаб заманаялда жанир жодоца румазулги ферсазулги буял къунарулелъун, жодор рикӀкӀен, ва гьединанго жодор ярагъ, дагьаб дозулалдаса нахъе ккараб букӀигун цадахъ жал гьаруна исламияб диналъ, гьел диналдаса жал руссараб замания жал гьаруна рикь-рикьараллъун, къуват гьечӀеллъун, загӀипаллъун, нахъе ккараллъун. Гьелъие мисал МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бачулеб бу, церегӀанго санабаз Ливаналда жинца кьураб лекциялда кӀудияб стадионалда жаниб. ГӀарабазул мисал бугила, хасго бусурбабазул, салул авлахъалда цо чиясда ратарал мискинзаби, фукъаразул мисал. Бечедав чиясда дол ратидал, дос дол гӀадамал жив вугеб шагьаралдеги рачун, гӀадамазулъеги рахъизарун, жинда аскӀор ругел цоги-цогидал бечедал гӀадамаса цере тӀураллъун гьарунила дол, жодор буцӀцӀиги магӀишатги бугеллъун, къуват-гуч бугеллъун, щибго букӀичӀел язихъал нахъе ккарал гӀадамал. Цинги бечелъидал дол гӀадамал лъугьунел руго дов чиясдехун къацандизе, дов чиясдехун дагӀбадизе, дов чиясдехун жодоца мугъ рехун адаб тарал жал гьаризе, цинги дов чияс дол жалго тулила. Жалго тараб заманиялъ дозда я дов чиясул кумек батуларила жодое щулеб букӀараб, яги дол жодода аскӀор ругел гӀадамазул гӀадинан чанго санабаз жодоца хӀалтӀи гьабун щвараб опыт батулеб гьечӀила. Жал ратулел ругила я аб гуреб, я даб гуреб, жакъа нилъ гӀадинан диналдасаги рахъун ккарал, дуниялалъул татӀавур цебетӀеялдеги щвечӀел. Цинги гьуркьуб хутӀараб нилъ бусурбаби, нилъ рукӀулел цинги гьаб къарнуялъул, ас доре къутӀун, дос анире къутӀун, эбел-эмен хварал лъималазул мисалалда руссизе бакӀ тӀагӀун бичӀчӀулеб гури. Цуял беженцаллъун, цуял мискинал язихълъиялда, ракъи-къечалда, цуял фитна-фасалъиялда, веце цугидабги. Нижеда рекӀедаса уларо, Йеменалъул цеве вукӀарав президентас цо кӀудияб, цинги гӀалам бакӀарараб бакӀалда гьабураб хитӀаб: «Ле, гӀадамалила, нуеца къат абулеб жо чӀамулеб бугила. Веб къат абулеб жо хер бугоан бихьизабулеб, хӀайванас хер ккулеб гӀадин гӀадамаз чӀамулеб, амма гъолдалъун жодое кеп щулеб насваялдасан киниг. Велъ нужеда тӀад гӀемерал рак унталаби гьарулел ругила. Велъ нужеда тӀад гӀемерал унталаби гьарулел ругила. Кида букӀараб уммат, жодоца хӀайваназ гӀадин хер чӀамулеб, жодое щулеб дагьа-макъаб лаззаталъухъ букӀаниле? БукӀичӀо. Гьеб жакъа нилъеде ккарал унтабасан унтаби, гьеб ккана сабаб нилъ нахъе ккеялъеги, гьелъ гъов тушман лъугьана нилъедаса хӀинкъуларевлъун, гӀаксалда нилъ дов тушманасдаса хӀинкъулеллъун. Амма жал Аллагьасдаса хӀинкъидал дов тушман гьавуна Аллагьас бусурбабаса хӀинкъулевлъун. ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизил замания цо чи асирлъуде ккедал, румазул ханасухъе дос хъвалеб буго: «Дуца виччачӀунани, жинца духъе бу битӀизе бугила, авал духъ букӀулеб, ахир жиндихъ букӀулеб», – абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьарун Рашидица румазул ханасухъе кагъат хъваланила, хъвалеб маха авалалда хъваланила: «Иля калби гӀазими Рум», румазул кӀудияб гьедухъейилан бичӀчӀулеб гури. Цо лъагӀалица хӀежалдеги уланила, цо лъагӀалица долгун вагъизеги уланила. Гьеб букӀана гӀиззат бугеб заман, къартӀ бугеб заман. Аллагьасукьа хӀинкъун масжидал, мадрасаби цӀураб заман, дуниял жодоца Аллагьлъун кквечӀеб заман, хъулухъалъе гӀоло жал цоцалъ къацандулареб, дагӀбадулареб заман, исламалъул гӀиззат, кӀудулъи Аллагьас жодое кьураб заман. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола Аллагьас аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе ракь масжидунав мукӀи гъанимат, жиндир умматалъеги жиндиеги хӀалал гьабун букӀи гъанимат. Амма чи вукӀине бегьуларо гъазаваталъул рагъалде гъаниматалъе гӀоло вахъулевлъун, дов вукӀине ккола Аллагьасе гӀоло вахъулевлъун, бичӀчӀулеб гури. Нилъеда бихьана Бадруялъул къуялъ кин Аллагьас кумек гьабураб, асхӀабзаби дагьал рукӀигун цадахъ, УхӀудалъул къуялъ кин балагь тӀаде бачӀараб, жодоца тараб кӀиго амруялдалъун цо тӀоцебесеб, гьеб ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул амру жодоца те, бергьуле рихьаниги, къуле рихьаниги, нуж мегӀералдаса гӀодор рещтӀуген жинца абураб дол руматаздехун, чӀурал речӀчӀулел чагӀаздехун. Гьанже гъол бергьанин абун жодор ижтигьадалъ жал гӀодор рещтӀарал. КӀиабилебги доб гъанимат бакӀарулел гъо рихьидал, гъазаваталъул рагъалда жодорги хьуллъун жодоеги доб щвез. Жакъа нилъер заманаялъ гъанимат гуребги бакӀарула нилъеца, чи чӀванги бакӀарула, диналъул вацасул бикъунги бакӀарула, бахъунги бакӀарула, бакӀарулареб нухго гьечӀо, киналго нухалун нилъеца гьарурал, искусственный гьаруралги руго, гьаричӀелги руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги Аллагьас рес букӀуларо гьединаб умматалда тӀаде Аллагьас балагьал тӀамичӀого. «إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني». Жив лъалев гӀасилъараб махалъ, лъаларев тӀаде тӀамулин абулеб гӀадат буго, лъаларев. Вукьани ягьудияв вукӀадав, вукьани насранияв вукӀадав, вукьани мажусияв вукӀадав, вукьани къадиянияв вукӀадав, вукьани букьарав вукӀизе тедав, гьелъ Аллагь лъалев Аллагьасе гӀасилъарама, лъаларев тӀаде тӀамулеб гӀадат букӀул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жив Аллагьас витӀанила кинабниги халкъалъухъе гӀаммаб куцалъ. Жиндир сураталда щетӀаца сурат гьабунгутӀи гьеб нилъеца гъуртӀараб дарсида бицана, Мадинаялда вукъараб сифат, жиндир цӀарал гӀемерал рукӀи. ЦӀарал гӀемерал рукӀи, гьел цӀаралги ва гьединанго аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде ритӀулел салаталги данде ракӀарун хъвараб тӀехь ккола Далаилул Хайрат абун тӀехь. Далаилул Хайрат, гьеб ккола кутакалдасан баракат бугеб тӀехь. Исламалъул тарихалда авалалда, бусурбабазда гьоркьор нусго батӀа-батӀиял рикьалабиги чуриги чурпаги мекъиял идеологиябиги раккизегӀан цебе, цониги масжид жиб букӀичӀила жиндилъ Риядус-СалихӀинги гьечӀеб, Далаилу Хайратги гьечӀеб, киналго масжидазда жаниб гьеб букӀуланил. Гьеб Далаилу Хайрат гьеб ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀаралги жинда жаниб рехсараб, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде ритӀулел салаталги жинда жаниб рехсараб тӀехь, чияс жиб цӀаланани, сахлъиялъул мурадалда, балагьалдаса цӀуниялъул мурадалда, ургъел-пашманлъи борхиялъул нияталда Аллагьас гьесулеб жиб хӀакъ гьабулеб. Гьеб букӀун цебе заманаялъ Шамалъул чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазул гӀадат билълъараб куц. Жиб хъваялъе ккараб сабабалдасанги кколеб бу МухӀаммад аль-Жазули абун, кӀудияв Аллагьасул вали, жив гӀалахалда нухда вугема, гъосда гъуй батула. Гъоб гъуялъуса лъим бусизе рес гьечӀого, аскӀобегӀан чадирги бихьун дувейиндал, дуя жанийги чӀужугӀадамалда абула гъос цо гъубаса лъим бахъизе гел бугониги гьечӀищин абун. Гъолъ гъосда абула, гьеб бахъизе кӀоларев чийищила мунин абун. АскӀойги лъун доб гъуялъуя хӀацӀу тведал, доб гъуялъу жаниб лъим бурбудун-бурбудун тӀасан чвахизе байбихьанил. Гъос абулеб буго гъолда, дуе гьаб киса щвараб жуйин абун. Гъолъ абула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀемер салат битӀиялдалъунин абун. Гьелъ абула лъикӀал чагӀаз, чанги тӀарикъаталда йигей чӀужугӀадамалъухъ бугеб жо, тӀарикъаталда гьечӀев гӀалимчиясухъ батуларин абун. Гьеб буго цоялъе хӀужа, цинги гъос ният-къасд гьабула, Аллагьас жиндие гӀумру кьунани, жинца тӀехь хъвалаанила кинаниги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, ритӀулел салатал жинда жанир ракӀарарабин абун. Гьелъ накъшубандияб тӀарикъаталда вугев муридасул жиндир рекӀел зикрабиги, латӀаифал абулел, цинги цогидалги, гьединанго хӀабсу нафасал, муракъаби абулеб жо лъугӀараб махалъ, устарас гъосие вирдлъун кьула Далаилул хайрат цӀализе, жиб-жиб къуялъе бихьизабун бикьун бугеб киниги тӀехь, гъов мурид вукӀула жиб-жиб анкьица гъоб цӀалун лъугӀулевлъун. БичӀчӀулеб гури? Гьанже нужеца хал гьабе, лъагӀалида жаниб чан анкь бугеб, чан нухалъ гъос гъоб цӀалулеб бугеб. Амма тӀарикъаталда гьечӀев чи вукӀулаха чучил гӀадинан, вехе гирги дун, эхеде гирги дун, марага бицулев, бичӀчӀулеб гури? Муридги гъодинавго, авалалда вугев мурид тӀаде инего къасдго гьечӀо, ушкулалда вукӀулев цояв кидаго гъоркьги хутӀун первый классалда. Гъосул кӀал букӀула бухизе рекъараб, бичӀчӀулеб гури, гӀемер гаргадулев вукӀула гъоб, гъобго жо букӀула гьаб рахъалдаги. Мадраса букӀа гъоб, загьириял гӀулумазул рахъалъ, завия тӀарикъаталъул тарбия кьолеб рахъ букӀа гъоб, гьелъ хӀалтӀи гьабулев чи къварагӀел гьечӀеб каламалде регӀуларо. РегӀулебила? Кидаго регӀулар. Гьеб жакъа нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, салат битӀидал, гъосул цӀар рехседал салат бицӀих, гъосул цӀар рехседал. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, ва гьединанго хӀадисалдаги, бахилав чи вугила дун жинда аскӀовги рехсун, жинде салат битӀичӀевлъи. БитӀичӀев чи. Гьелъ МухӀаммад абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абизе ккола, ГӀали асхӀаб, ГӀумар асхӀаб, цинги Абу-Бакар асхӀаб, асхӀабзабазул абидал, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, абизе ккола, гьеб буго адабалдасан гӀалимзабаз жиб рехсулеб жо. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Гьеб жиндир цинги рукъалдаги, минбаралдаги гьуркьуб бугеб жо алжаналъул ахлъун букӀиги. Гьелъ алжаналъул ахин абун хӀежалде арал чи дагӀбадизе, къацандизе, цогидалгун тенкезе кколаро, гьединан тенканани гъосие кири букӀуларо мунагь гурунани. Доб мунагьги кӀудияб букӀула, щай хирияб бакӀалда абураб мунагь, додинанго мунагьги кӀудияб букӀула, кири кӀудияб букӀула кири. Гьелъ нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьураб хаслиялдасан ккола ал-Исраъу вал МигӀраж. Гьеб цонигиясе кьураб жо гуро бугеб. Цонигиясда, нилъер аварагасда гурони, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, БетӀергьан Аллагь кӀиябго бералдалъун гурони вихьизеги вихьичӀо. Гьеб нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьураб хасли. Ва жиб-жиб зияраталъулъ букьарав чи цо ханасухъе индал, дов ханги вугунани асхал асхия, сахаватазулги сахаватав, нилъеда лъала гьев ханасдасан чи чӀугу вуссуларевлъи. Аллагьас нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьураб кӀудулъиялдасан букӀана Исраъ-МигӀражалъул сордоялъ щиб жо, къуй щуябго балеб как. Гьеб ккола Аллагьас нилъее изну кье нилъ жинда цере эхетизе, адабияб куцалъ, рекерахъдун, кӀанцӀун, бекеризабун гуро, гъафлаталда цӀалун гуро, цӀалулеб жо Аллагьасда цере гӀудун, хӀелун. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Исра ва гьединанго МигӀраж. Исраалъул къуялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса Мадинаялде ана. Аллагьасе бокьанани бокьухъе жо къокъ гьабулеб буго, кун фаякун абун дуниял жинца батизабурав вукӀиналъ. Гьединанго нилъер аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьурал хаслъала басан ккола Къуръан жиб букӀине мугӀжизалъун, нахъе хутӀулеб жиб тӀасавулареб, жиндихъе рещтӀараб шаригӀат нахъе хутӀулев вугев киниги Аллагьас жиб гьабун цӀунараблъун, нахъе хутӀулеблъун. Гьелъ Къуръаналда жаниб гӀажаибал хӀикмалъалаби ратула, цониги чиясда жиб гӀадинасеб гӀуцӀизе кӀолареб кагӀан кӀудияб фасахӀалъи жиндир бугониги, жакъаги нилъеда бихьула кагӀан технология цебе тӀуниги, Къуръаналда жаниб цогӀаги гӀелмияб научный куцалда данде кколареб жо батунгутӀи, данде кколаребин абун чиясда кканиги гьеб букӀи гъосул жиндирго гӀакълуялъул мукъсанлъи, жив нахъ гӀунтӀунгутӀи, цо къуялъ жив нахъ гӀунтӀулев гъолда. Гьединанго Аллагьас нагью гьабураб буго, аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун нилъеца ахӀи гьабиз. Гъосул цӀарудалъунха нилъеца абулеб киниги: «Ле ГӀали, ле МухӀаммад, ле АхӀмад», – абун бичӀчӀулев гури. Гьеб адаб теллъун рикӀкӀарабу. Гьединанго аш-шафагӀатул гӀузма явмал къияма, къиямасеб къуялъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьураб шафагӀат буго. Киналго анбиял-русулал жал хӀинкъидал ва жодода-жодор умматалги кӀучедал ва жал нилъер аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе кӀанцӀараб заманалъ ва живги Аллагьасда цеве суждаялда ккун, Аллагьас нилъер аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьулеб шафагӀат ккола, жинца жиндирго умматалъеги гӀакъуба-гӀазаб, жодое хӀакълъулел гӀадамал тархъизе ва гьединанго цогидал анбиял-русулазул умматазеги, ай жинца шафагӀат гьабиз. Гьеб ккола хӀакъикъаталда нилъее бугеб кӀудияб руххелалдасан. Амма балагь щиб кколеб? Балагь бу 90-е санабаз дагӀба-къец букӀулаан гьеб шафагӀаталда тӀад бугищ гьечӀищ, бугищ гьечӀищ абун. Гьеб дагӀба-къец гьабизе кколеб жо гьеб гьечӀо, Аллагьас кьураб жо буго. Цинги ха, гӀаксалда чи вуххун вукӀизе ккеларищ жиндие цо хана цо жо кьулеб бугин рагӀараб заманалъ. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Аллагьас гурони гьеб кьоларо, кьолин къотӀиги гьавун буго тӀокӀалъ тӀаде ишкалал щибабиз. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Гьединанго къиямасеб къоялъ тӀаде рахъизарулеб заманалъ тӀоцеве хабалъуса къватӀив вахъулев нилъер аварагго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасда цӀехолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, махӀшаралда къиямасеб къоялъ гӀадамал гӀицӀго рукӀулин абидал, гъол цоцахъ балагьуларищила бихьиналги руччабиги. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб къоялъ гьезие цоцахъ балагьизе заман букӀуларила хӀинкъиялъул куцалъ. БичӀчӀулев гури? ХӀакъикъаталда нилъ руго гӀемераб жо цебе бугел чих. Балагьазулъ тӀерхьун ругел чиги, цӀад гӀадин балагьал тӀаде рещтӀулел ругел чиги, дов заманаялъго 100 соналъ цебе Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, мактубаталда жиб рехсулеб бугеб, нилъер заманаялъ домаха рукӀарал балагьаздаса цо чанго нус-нус аза-азар нуха цӀикӀкӀана гьел балагьал. Гьеб кинабго цебе бугел чи ккола нилъ. Гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас жив гьавуну, хас гьавун вуго, тӀоцеве жив алжаналъуве лъугьулевлъун жив вукӀине. Ва жив вукӀине тӀоцеве жиндие шафагӀат гьабулевлъунги, жинца шафагӀат гьабулевлъунги, цогидал анбиял-русулазда цеве. Ва жив гьев кколев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас жинда тӀоцебе, къиямасеб къоялъ тӀоцебе жинда тӀад ретӀел ретӀулев муслимица бицухъ. Гьединанго жив кколев тӀоцебе жиндие жаза гьабулевлъунги, сиратӀала тӀасан, къиямасеб къоялъ алжаналъуве лъугьулездасанги, Муслим, Бухарияс бицухъ. Ва жиндие Аллагьас кьураб хаслиялдасан ккола Кавсар, гьеб ккола алжаналда жаниб бугеб гӀур, чияс жиб гьекъун хадуб жив чи тӀукӀалъ къечулареб. Гьединанго жив ккола сахӀибул васила. Явмал-къияма, къиямасеб къуялъ Аллагьас жиндие кьезе бугеб, алжаналда кьезе бугеб даража бихьизабураб даражаялъул бетӀергьанги авараг кколев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин кӀодо гьавурав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат ккола нилъ, гьадин жакъасеб къуялъ ахӀмакъго, жагьилго, тухго хьвадулел ругелха. Цояз насваялан, цояз хъалияби рухӀун, цояз анаша хӀалтӀизабун, цояз саяхълъи хӀалтӀизабун, цояз ночной клубалахъ кӀанцӀезе ун, цояз цоязухъа бахъун, нилъеда гьоркьоб камураб гӀамал, тӀабигӀат гьечӀеб жакъасеб къуялъ балагьараб заманаялъ сихӀирлъиги убурлъиги кинабго рахъалъ нилъ цӀуралатулха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Гьединанго хасаисал ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Цинги жиндир умматалъе гьечӀел, амма живгун цогидал анбиял гӀахьаллъул. Ал-хӀавд явмал-къияма, къиямасеб къуялъ букӀине бугеб хӀавд. Аннагьу угӀтӀия жавамигӀул калими, аварагасе кьураб ккола жавамигӀул калими, ай рагӀаби къукъал, амма жинда жаниб гъварида магӀна бугеб. Гьелдасан ккола: «Ла нурасу ма таракнагьу садакъатун», нецайила нижер ирс бусуларилах, неца тараб жо садакъа бугин абун. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хведал, гьаб хӀадис Абу Бакар асхӀабасда рагӀун букӀида, радияллагьу гӀангьуясда, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нахъе тараб боцӀул ирс гьабичӀо. Нахъеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щиб телеб, нахъе тезеги гъосул гӀемераб боцӀи букӀичӀо. Гьел цо-цояз бижизабула цинги гӀемерал жал тӀад, Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, ирс бикьун гьечӀила ФатӀиматие, гьадинила, додинила, гъодинин абун. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьабураб жо бу, жинда аварагасдасан рагӀараб жо бичӀчӀулеб бугури. Ниж ругила анбиял, русулал, хвараб бакӀалда рукъизеги рукъулел, нижер ирсги лъицаго бусулареб, бугеб жоги нижер садакъаялъе хадуб букӀулеб, хадур ругез гӀаммаб куцалъ бичӀчӀулеб бугури. Цо-цо чи руцинги гъолда анализалги гьарун, ФатӀимат юкьулеб хвелги хӀан, я ФатӀимату Загьраин магӀуги гьабун, махӀ цараб хванщинаб жо абулеб. БичӀчӀулеб бугури, дозие ФатӀимату Загьра юкьизегӀан, ГӀумар асхӀабас дол исламалде ахӀизегӀан церего, цере ругезе дой ФатӀимату Загьра юкьун лъугӀун йикӀана, бичӀчӀулеб бугури. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар, кӀучезе рекъолар. Гьединанго Аллагьас хӀарам гьабураб буго анбиял русулазул черх кванай ракьалъ. Гьелъ анбиял русулал туруларо гъолъ, гъол турулел чи рукӀулар. Гьединанго Аллагьас кьураб гъодинабго караматалъул нухалдасан ккола цо-цо вализаби шайихзабазеги жодор черх турунгутӀи. Гьелъ МухӀаммад ЯгӀсуб къуддиса сирру чӀвазеги чӀван жив вукъун Дербенталда чанго анцӀила хадуб сун арав чи, вахъизеги вахъун гъазда нуж щив вукъулаго, къаркъала букӀанила щибго лъугьинчӀев чи гӀадинан гьадинан квер цунани, бидул асар загьирлъулеб бичӀчӀулеб гури, бидул асар загьирлъулеб. Гъол хуларо гъол. Амма гъодин хвечӀогойин абун цо чи вали-шайихлъунги ккун, гъосухъа вирдал русулелги гьарун, гьага-гьагал жал гьаризеги бегьуларо. Гьага-гьагал жал. Щегурелъидал чи хабалъ лъурама турунгутӀи, хунгутӀи, чиясе гуреб чӀужугӀадамалъе кьезе бегьулеб жо буго Аллагьас. Гьелъ ахӀулго хӀалда чанго чӀужугӀадан йикӀарайго, чанго сун бан хадуйги ятарай, щибго лъугьинчӀого бичӀчӀулеб гури. Додинаб жо Аллагьас долъие кьунин абун, долъул цӀарги лъазабун, ФатӀимат йигониги, ГӀайшат йигониги, дой устарлъунги ккун, долъул тӀарикъатин абун, вирдалин абун цо чучухӀазе бевлеби? Бевлар. Гьеб буго нилъеда лъазеги, бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Цуяс диего бицулеб бу, хӀежаласа нахъ вуссулаго Иракъалда вугоанила цуяв, дос силсила цӀалулаго абула Абу-Бакар, Салман, ФатӀимату Загьраин абун, тарихалъ чӀужугӀадан йикӀуларо. Яни силсилаялда чӀужугӀадан йикӀуларо, анбиял-русулазда гьоркьой чӀужугӀадан гьечӀеб киниги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ анбиял-русулазул черх турулар. Гьеб Аллагьас кьезе бегьула жиндие рукьарал гӀадамазеги. «ما من نبي يمرض إلا خير بين الدنيا والآخرة». Цониги авараг гьечӀила жив унтун хадув, хвалил унтиялдалъун, Аллагьас гъосие ихтияр кьун гурого жинца гьеб букӀани дуниялалда чӀаго телин, букӀани ахираталде вачин. Амма киназго ахират тӀаса бищана. Ще? Щегурелъидал дозда дуниялалдасаги ахират цӀикӀкӀун бихьулеб букӀиналъ. Дуниялалдасаги ахират цӀикӀкӀун бокьулеб букӀиналъ. ВачӀизеги вачӀун Израил малаикас нилъер цуясда абунани, мун анивищ телев, дувайищ телев, дувайищ вачилев абуна, нилъеца щибилан абила? Дубе ещё ранайилан абила. Цо эбелги ясги йикӀун йиго, а яс унтараб махалъ, эбелалъ абулеб букӀун буго, мун тун дун хваги ха, дир яс, мун тун дун хвагилан абун, Израил малаик вачӀараб махалъ рухӀ буссизе, мекъи ккун эбелалъул рахъалде вачӀизе, эбелалъ абун буго, дой яс дуехун йигин абун, бичӀчӀулеб гури? Яс дуехун йигин. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго гьесие кьураб, анбиязе кьураб хаслиялдасан ккола, анбиял-русулазде хьами барав чи يقتل ردة, муртадлъун гъов чи чӀвала. Муртадлъун чӀвала. Шагьадат битӀе гъос, букьара гьабе гъос, анбиял-русулал какулев чи вугунани, гьев чи ккола муртад, диналдаса вахъарав чи. Гьелъ исламияб диналъ МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀа карикатура, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул букӀа, Якъуб гӀалайгьиссаламасул букӀа, Муса гӀалайгьиссаламасул букӀа, батӀалъи гьечӀо, анбиял-русулал хӀакъир гьарурав чи жив рикӀкӀула муртадлъун, биги хӀалаллъула гъосул, хъизанги ятӀалъула гъосул, боцӀиги хӀалаллъула гъосул, гьебщинаб балагь жиндаго тӀаде бачулев чи цӀодорав вукӀулевила? ВукӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго цониги авараг жив хвечӀила, жив хвараб бакӀалда вукъун гурого. Гьединанго анбия-русулал жал рукӀи цӀунараллъун чӀехӀиял мунагьаздасан. Жодода цинги Аллагьасул салат-салам лъеял. Ибну ХӀажарица хъвалелдасан ккола, «الأنبياء معصومون من الكبائر بالإجماع» алдалъун, анбиял-русулал кабаирал чӀехӀиял мунагьаздаса гӀицӀал ругин абун. Гьединанго جواز الوصال في الصيام, анбиял-русулаз кӀал кквезе бегьула кваначӀого, амма нилъее беццуларо кваначӀого рекӀун кӀиго кӀал кквезе. Нилъее гьоркьоб кваназе лъикӀаб буго, лъин гьекъун бугониги, чамаса ккун бугониги. Гьединанго нилъер аварагасе кьураб хаслиялдасан ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жив-жив чиясул жин буго. Ай, гъосул напарник. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жин бусурбанлъарабу, нилъера бусурбанлъичӀо. Кида гъол жундуз кколел чи? Жундуз ккола гъоб нилъер жин кьаралъун нилъ хӀалакълъараб махалъ, къан ккун гъежги, мельницаги абун лъула гъов гӀуду, гьеб махалъ ине ккола гъве вахъархъун вачун, лечение Корана абун гъве, гъов кӀула гьеб махалъ чӀезавизе кӀоларуго, бичӀчӀулев гури, гьелъ гъоб жин хӀалакъ гьабе. Кьара гьабуге гъоб, гъоб хӀалакъ гьабула чӀумал гӀемер тӀамун, радакье рахъун, Аллагьасда цебе гӀудун, хӀелун, гьеб махалъ гъоб жибго лъутунула ще, цинги жаниб ккуне жо гьечӀеб рукъу жан нужеда гӀункӀкӀали хьарали, РукӀуларо. Катали хьарали? РукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хаслиялдасан ккола жиндие никахӀ чӀужу ячизе ихтияр кье сидакъ гьечӀого, гьоркьоб магьариде лъураб жо гьечӀого, вали гьечӀого, нугӀ гьечӀого, жинца Сафият бинту ХӀуяй, нилъер эбел Сафият ячарай киниг. Сафият ккола ягьудиех, ягьудияй ккола Сафият. Гьелъ нилъеда рихизе рекъоларо мацӀ, нилъеда рихизе ккола гӀадамазул гӀамал. Семья без уродов не бывает абула. Росул цо цӀур ругинаб, кинабго росу бихиз бегьулеби? Бегьуларху. Гьелъ нилъ цӀа осторожно рукӀине ккола. Мисалалъе босани, цо росулъ квешал чи рахъунин абун, гьанже босеха, Дагъистаналда имамзаби рахъараб росулъ, гӀалимзаби рахъараб росулъ рахъана квешал чи. Дов квешал чи рахъунев кинабниги росу рихи, гӀаммаб куцалъ доб росдае нилъеца цинги ха квешаб дугӀа гьаби, цогидаб жо, доб жо битӀун букӀулеби? БукӀуларо, дора гьоркьор имамзабиги ру, цогидабги ву, имамасда цадахъ рукӀаралги ру. Гьелъ чи цӀодорго вукӀине ккола, ццин бахъунин абун жив гьечӀого вукӀине, киналдего жинца бан бачулевлъун, гьеб рахъа цӀодорго рукӀине ккола. Гьединанго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бер кьижаниги ракӀ кьижулеб букӀичӀеб бу, ГӀайшатидехун гьес абураб киниги радияллагьу гӀангьалдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединанго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асараздасан баракат тӀалаб гьабизе бегьиги жив чӀаго вугеб махалъги, хун вугеб махалъги. Цинги ГӀурват ибн МасгӀуд абун сахӀабияв ву, Къурайшаз жив витӀарав аварагун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун переговорал гьаризе СулхӀул-ХӀудайбияталъул къуялъ. ХӀадис бицулеб буго ал-Имамул Бухарис, гъо гьадин балагьула асхӀабзабазухъ, балагьиларищ, гӀемер заман ун вуго гъо рихьичӀеласа, балагьула щал чиде алуг, гъос абулев жинда румазул, персазул ханзаби рихьанил гьединан, кӀуду гьавулев чи асхӀабзабаз вихьичӀила. Каки чурараб лъел тӀири ракьалде буртизе толароанила черхалда бахъун гурони, хӀацӀу ахту толароанила черхалда бахъун гуруго, жинда гьедин кӀуду гьавулев чи вихьичӀин абичӀулев гури. Табаррук, хасаб раздел бу СахӀихӀул Бухарил жан табаррукалъул. Табаррук бегьараб махалъ, дир чухъидалъун бегьараб махалъ, чухъида жанив вугев, живго ГӀалидалъун бегьулареби? Я, бегьуларебиле? Гьелъ гъол гӀадамалгун къец гьабизе кколар, гъол гӀадамал ритӀизе ккола, участковый милицияса кӀиго чиги ахӀун, Махачкалда бугеб больницаялде мазгаби лечить гьаризех. Лечить гьариз. Гъолгун дагӀбадун кьей жо щибго гьечӀо, фитнаги ракӀ хвегурунани, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.